A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Walamma kana zuhdu raghbatan an mahbubin bil jumlah lam yutasawwar illa bil uduli ila syai'in huwa ahabbu minhu. Wa illa fatarkul mahbubi bi ghairil ahabbi muhalun. Walladzi yarghabu an kulli ma siwallahi ta'ala hattal faradis wa la yuhibbu illallaha ta'ala fahuwa zahidul mutlaq. Walladzi yarghabu an kulli haddin yanalu fid dunya wa lam yazhad fi misli tilkal hududi fil akhirah, bal tama'a fil huri wal qusuri wal anhari wal fawakih, fahuwa aidan zahidun, walakinnahu dunal awwal. Walladzi yatruku min hududid dunya al ba'da dunal ba'di, kalladzi yatrukul mala dunal jah, au yatrukut tawassu' fil akli, wa la yatruk at-tajammul fiz zinah, fala yusamma ismaz zahidi mutlaqan. Wa darajatuhu fiz zuhad darajatu man yatubu an ba'dil ma'asi fit taibin, wa huwa zuhdun sahih, kama anna taubah an ba'dil ma'asi sahihah. Fa inna taubata ibaratun an tarkil mahdhurat, wa zuhdu ibaratun an tarkil mubahat allati hiya haddun nafsi, wa la yab'adu ay yaqdura ala tarkil ba'dil mubahat duna ba'din, kama la yab'adu dzalika fil mahdhurat. Wal muqtasiru ala tarkil mahdhurat la yusamma zahidan, wa in kana qad zahada fil mahdhur wansarafa anhu. Walakinil adah tukhassisu hadzal isma bitarkil mubahat. Fa idzan az-zuhdu ibaratun an raghbatihi anid dunya udulan ilal akhirah, au anillahi ta'ala udulan ilallah, wa hiyad darajatul ulya. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma kana zuhdu raghbatan an mahbubin bil jumlah lam yutasawwar illa bil udul ila syai'in huwa ahabbu minhu. Dan manakala adalah zuhud, itu raghbah jauh daripada mahbub secara umum bil jumlah, niscaya tidak ditasawurkan akannya zuhud kecuali dengan berpaling kepada sesuatu, dianya sesuatu itu lebih disukai daripadanya mahbub. Ha, dari uraian ilikot, zuhud adalah berpaling dari satu mahbub kepada mahbub yang lebih baik, kepada mahbub yang lebih dicintai. Tatinggalkan sesuatu yang sya'an jih memang disukai lé nafsu, berpaling kepada yang lain yang lebih disukai dari nyan. Karena meunan pengertian dari zuhud, maka dalam zuhud nyoe, na saboh proses, yaitu berpaling tanyoe daripada sesuatu yang mahbub, berpaling dari sesuatu yang disukai. Ata nyan tagalak. Tetapi ketertarikan tanyoe lalu berpaling dari ata nyan kepada sesuatu yang lebih tacintai dan tasukai. Takeubah ata nyang seujati jih memang digalak lé hawa nafsu, takeubah ata nyan, tatinggalkan ata nyan untuk tapiléh ata nyang lebih disukai. Jadi, sya'an nyang tatinggalkan adalah mahbub, sesuatu yang secara madinah, ijih nyan igalak keu ata nyan. Nafsu manusia nyoe igalak keu ata nyan. Tapi tatinggalkan ata nyan untuk tapiléh nyang laén. Wa illa fatarkul mahbub bi ghairil ahab muhalun. Dan jika tidak, maka bermula meninggalkan mahbub dengan ketiadaan yang lebih dicintai, itu mustahil ya. Sebab meunoe, Tajak tinggalkan sesuatu yang tacintai tanpa na pengganti yang lebih tacintai, nyan hana mungkin dilakukan, hana mungkin terjadi. Meunyoe bak surah ureuëng meubloe, pada prinsip dasar, nafsu tanyoe galak keu péng. Péng nyan pasti galak lé nafsu. Tetapi, pakon tanyoe saat na barang nyang tagalak, tatem peuhabéh péng, tatem peuteubiet péng? Hai teuntée, karena ketimbang péng, tanyoe leubeh tasukai tamiliki barang nyang tatuka ngon péng. Tabloe barang tu. Pakon tatem jak peuhabéh péng nyoe, peuteubiet péng untuk tamiliki barang nyoe? Meunyoe tanyoe lam jiwa tanyoe péng nyoe leubeh meuyum bak geutanyoe ketimbang barang nyoe, teuntée han tabloe kah? Watée tabloe, nyan menandakan bahwa barang nyoe leubeh disukai lé jiwa tanyoe ketimbang péng. Sehingga hana yum péng bak geutanyoe, nyang penting barang nyoe beuna, barang nyoe beuh tamiliki. Walladzi yurghabu an kulli ma siwallahi ta'ala, hattal faradisi, wa la yuhibbu illallaha ta'ala, fahuwa zahidul mutlaku. Dan bermula alladzi, yang gemar ia jauh daripada tiap-tiap barang selain Allah Ta'ala, sehingga faradis, sehingga surga-surga Firdaus. Wa la yuhibbu, dan tidak mencintai ia, kecuali hanya akan Allah, fahuwa zahidul mutlaku, maka dianya alladzi, itu orang yang zuhud secara mutlak. Tanyoe nyang memilih untuk hana tapeugalak droe keupada seulaén Allah. Hana tabiarkan diri tanyoe dicintai seulaén Allah, hattal faradis, sehingga trok bak hana igalak lé jiwa teuh, dan hana tabiarkan jiwa tanyoe igalak keu syurga. Karena adak syurga nyan sendiri kon Allah cit. Semata-mata nyang igalak lé jiwa, wala yuhibbu illallah. Nyang igalak lé jiwa tanyoe, nyang dicintai lé jiwa tanyoe, hanya Allah tok. Nyan fahuwa zahidul mutlak. Maka dianya itu orang yang zuhud secara mutlak. Nyan ureuëng nyang lagée nyan keuh nyang geukheun deungon ureuëng nyang zuhud secara mutlak, ureuëng nyang beutôi-beutôi zuhud. Jadi mampu geupeuzuhud droe dari apapun, dari segala sesuatu selain Allah. Jiwa geuhnyan hanya tertuju tok pada satu, yaitu Allah. Trok bak syurga, hana geuboh rasa galak. Nyang geupeuduek galak tok bak Allah, nyang geupeuduek cinta tok bak Allah. Hana tertarik geuh kepada selain Allah, termasuk keu syurga dan nikmat-nikmat syurga. Cit tok Allah tok. Nyan adalah ureuëng nyang zuhud secara mutlak. Ha. Nyang keujeuet pakon iteubiet umpama kata-kata lagée kata-kata Rabi'ah Al-Adawiyah. Jika sujudku padamu karena berharap surga, berikan surga itu pada musuh-musuhmu. Jika sujudku padamu karena takut neraka, bakar aku dengan apinya. Jadi, untuk geumotivasi diri supaya beutôi-beutôi kecintaan dan mahabbah nyoe beutôi-beutôi hanya untuk Allah tok, bék meusyarikat cinta termasuk kepada surga. Nyan makam zahid mutlak. Walladzi yarghabu an kulli hadzin yanalu fid dunya. Dan bermula alladzi yang raghab an, yang menggemari ia jauh daripada tiap-tiap hadzin, tiap-tiap perolehan keberuntungan atau kedudukan, yanalu fid dunya, yang mencapai ia di dunia. ولم يزهد في مثل ذلك الحدود في الآخرة. Dan tidak zuhud ia pada misil demikian hudud di akhirat. Ha, soe nyang hana meunaruh kegemaran, ketertarikan pada setiap keberuntungan, pada setiap pencapaian-pencapaian di dunia, hana jak peugalak droe kepada prestasi-prestasi yang sifat jih hanya duniawi, yang prestasi nyan hanya bermanfaat di dunia. Hana jak peugalak droe gata nyan. ولم يزهد في مثل الحدود في الآخرة. Tetapi pencapaian-pencapaian nyan hana geuzuhud singoh uroe akhirat. Ha. Udeb, miseue contoh, udeb mangat. Peue nyang tapeureulée na pat tacok. Nyan hana gapeugalak droe keunoe donya. Tetapi keu akhirat galak geuh meunan. Dumpeue beuna teungoh uroe akhirat. Ha. Beuna peue nyang tabutuhkan. Untuk i donya hana gapeugalak droe geuh. Beunikmat udeb, beuna peue nyang geupeu kheun nyang geupeureulée beuterpenuhi mandum. Hana geupeugalak droe geuh i donya. Tetapi i akhirat galak geuh nyang udeb model nyan. بل طمع في الحور. Tetapi tamak ia في الحور, pada bidadari. Tapi di uroe akhirat, di kehidupan akhirat, ingat galak geuh nyang beuna nyan. Ha, beugeumiliki huri, bidadari, والقصور, geumiliki istana, والأنهار, geumiliki krueng-krueng, والفواكه, dan geumiliki segala buah-buah lagée nyang geuceurita lam Al-Quran. فهو أيضا زاهد. Maka bermula dianya الذي pula itu orang yang zuhud. Ha, pencapaian-pencapaian, prestasi-prestasi dan keberuntungan dunia hana geujak peugalak droe geuh. Tetapi, ha, geugalak ata nyan geumiliki singoh uroe akhirat. I donya beuna istana. Nyan hana galak. Hai, tapi keu istana uroe akhirat hawa geuh. Ha, keu makanan-makanan nyang mangat, fawakeh, ha, minuman-minuman nyang mangat, ha, keuindah kehidupan, krueng-krueng, beuna krueng, beuna kulam nyang mengalir dengan begitu indah. I donya hana geuhawa lagée nyan, tapi uroe akhirat galak lagée nyan. Nyan ureuëng nyang lagée nyan, فهو زاهد أيضا. Nyan ureuëng nyang lagée nyan ureuëng zuhud sinan jih. لكنه دون الأول, tetapi nya itu di bawah yang pertama. Tetapi zuhud nyang model nyan, nyan kon zuhud nyang tingkat nyang sangat tinggi. Zuhud nyan di bawah martabat zuhud nyang pertama bunoe. Meunyoe ureuëng zuhud mutlak bunoe hanya keu Allah tok, termasuk keu nikmat-nikmat akhirat nyan geuhnyan hana that, hana geujak peugalak droe geuh. I ureuëng keudua nyoe, ha, keu di donya hana galak geuh, tetapi keu uroe akhirat nyang geugalak, geuinginkan dan geuhawa. Nyan ureuëng zuhud cit mantong zuhud, walaupun zuhud geuhnyan, martabat geuhnyan di bawah martabat zuhud nyang pertama. Ha. والذي يترك من حظوظ الدنيا البعض دون البعض. Dan bermula الذي yang meninggalkan ia daripada hudud dunia akan sebahagian, ketiadaan sebahagian. Ureuëng nyang ditinggalkan hudud di dunia sebahagian, tetapi hana geutinggalkan sebahagian. Keu sebahagian, nyan hana geupeugalak droe geuh, tetapi keu sebahagian nyang laén mantong galak geuh. Geutinggalkan sebahagian, hana geutinggalkan sebahagian. كالذي يترك المال دون الجاه. Seperti orang yang meninggalkan ia akan harta, ketiadaan jah. Lagée ureuëng meunoe. Na ureuëng nyang keu harta, nyan geuh hana that, hana geupeugalak droe geuh. Keu harta hana peugalak droe geuh kan. Cit hanjeuet geuh aju. Teugak peugét droe geuh galak keu harta, cit hanjeuet geuh aju. Ha. Tetapi han mampu geupoh rasa galak keupada jah. Tapi meunyoe keu jah, keu teukeunal, keu ituri lé ureuëng, keu ianggap hayeue lé ureuëng, nyan galak geuh. Sehingga untuk meureumpok jah nyan, habéh péng bah habéh keudeh, sabab hana galak that keu péng nyan. Tapi galak geuh keu jah, galak geuh keu teukeunal nyoe. Au yatrukut tawassu' fil akli, atau meninggalkan ia akan meluah-luah pada makanan. Wala yatruk at-tajammul fi zinah, dan tidak meninggalkan ia akan tajammul, akan berhias-hias fi zinah, pada hiasan-hiasan. Atau na cit ureuëng nyang mampu geutinggalkan tawassu' fil akli. Meunyoe bak makanan han that meucéh-meucéh geuh nyan. Han that meucéh-meucéh. Meunyoe geupajoh bu nyan geuh nyan meumada ngon boh manok plah peuet. Hana that meunoe-meunoe deh geuh nyan. Peue nyang na ju geupajoh. Sehingga meuluah-luah bak makanan nyan mampu geuh nyan geutinggalkan. Mampu geupeuhana, mampu geupeugét droe hana galak geuh nyan. Tetapi hana mampu geutinggalkan tajammul fi zinah. Tetapi geuh nyan meunyoe pakaian harus tedi. Ya, meunyoe pakaian harus tedi, meunyoe pakaian geuh nyan harus beugét. Meunyoe kendaraan geuh nyan harus beugét. Keu makanan hana meucéh-meucéh that geuh nyan. Jadi mampu geutinggalkan sebahagian, han mampu geutinggalkan sebahagian. Nyan ureuëng nyang lagée nyan, fala yastahiqu ismu zahid mutlaqan. Maka tidak berhak, tidak yastahiqu, maka tidak berhak ia akan nama zahid secara mutlak. Nyan hana geukheun lom ureuëng nyang model nyan ureuëng zuhud. Pakon? Karena meunyoe ureuëng zuhud memang ureuëng nyang ka maté rasa tertarik kepada sesuatu yang sifat jih kenikmatan, kenikmatan dunia. Ureuëng nyoe gohlom mampu nyan, gohlom geumiliki nyan. Persoalan geuh nyan mampu geutinggalkan sebahagian, hana mampu sebahagian, kon berangkat dari matinya rasa cinta kepada hudud-hudud dunia nyoe. Kon berangkat dari nan. Ladôm ureuëng ti meunoe. Hai peue ureuëng adak geutanyoe kadang-kadang lagée nyan. Tapi nyang penting meunoe. Nyang penting geutanyoe beuhayeue. Abéh péng abéh keudeh, ubé abéh. Penting beuhayeue. Ladôm nyang penting geutanyoe pakaian beuhebat, kendaraan beuhebat. Walaupun pajoh bu ngon sira itu hana bupu. Nyan karena peutrok heuet keudeh kadang-kadang. Kon gara-gara tanyoe fokus pada akhirat atau Allah. Tetapi karena tanyoe tafokus pada satu hudud dunia sehingga tatinggalkan hudud yang lain. Berarti lagée ureuëng hawa keu kaya. Hawa keu kaya. Kok brat galak geuh keu kaya. Mang karena brat that galak geuh keu kaya, dudoe kon geukot droe laén. Meunyoe bloe bajée, nyan geuh nyan hana geubloe bajée barô. Bloe bajée teutap bak monja. Hai alasan bajée monja nyan bajée Eropa. Meunyoe tabloe barô ka hana bajée meukat bajée Eropa bak geutanyoe. Hai pakon bak monja droe sabe péng dum, péng dum lagée. Neubloe pakon bak bajée monja. Na kata, "Eh, ka nyoe kan bajée import Eropa." Padahai kon hawa keu kaya. Hawa keu kaya, yak le péng, galak nyang bileueng-bileueng péng keudroe. Meunyoe na beurangkah, galak geususu-susu péng lam beurangkah. Sehingga geukot nyang laén. Bajée-bajée brok keudroe geuh. Geujieb kupi. Geujieb kupi, nyan meunyoe na dua geuh, saboh jieb dua. Alasan han jeuet le keuneuk kupi. Padahai kon. Kali ju, nyoe espresso saboh 15 ribèe. Meunyoe dua boh 30. Man meunyoe tajieb saboh dua, tajak ngon, tajieb saboh dua. Man 15 ribèe kan bagi dua keu 7 ribèe sagai. 7 ribèe hemat. Siuroe na tajieb kupi lhèe boh, man 7 kali 1 ka 21 ribèe. Man 10 uroe lagèe nyan, kan 210 ribèe. Man sibuleuen, kan karab sijuta cit. Nyan cara hitong jih. Jadi, kon gara-gara matinya rasa tertarik kepada nikmat-nikmat dunia karena geuberpaling kepada nikmat akhirat, tetapi pusit Jiwa geuhnyan mantong, peue nan jih, dipengaruhi lé rasa tertarik kepada sebahagian kenikmatan dunia, sebahagian hal yang disukai lé nafsu geuhnyan, sehingga untuk geupeutrok ata nyoe kadang-kadang geutinggalkan nyang laén. Sehingga jak tinggalkan ata nyoe nyan hana geukheun deungon zuhud. Nyan hana geukheun ureuëng nyan ureuëng zuhud. Nyan, meunan. Wa darajatuhu fi zuhadi darajatu man yatubu an ba'dil ma'asi fit taibin. Dan bermula derajatnya seseorang fi zuhad, di dalam kalangan ureuëng-ureuëng zuhud, itu darajat siman yang bertobat ia daripada sebahagian maksiat, fit taibin, pada dalam golongan segala ureuëng-ureuëng nyang tobat. Kondisi ureuëng nyang meninggalkan sebahagian, tetapi geulakukan sebahagian, geutinggalkan rasa tertarik pada sebahagian, tetapi geupeulihara rasa tertarik pada yang lain, nyan martabat ureuëng nyan, derajat ureuëng nyan, saban lagée ureuëng nyang keuneuk tobat, tetapi dalam geutobat hana geutinggalkan mandum maksiat. Hana mandum maksiat geutinggalkan. Geutinggal sebahagian, tetapi mantong geupeubuet sebahagian. Hai dari beureukan kok le, dari beureukan cukup jai macam maksiat geupeubuet, dudoe geutobat dari sebahagian, hana geupeubuet lé. Tinggai sebahagian teuk sagai. Nyan ureuëng nyang zuhud, ureuëng nyang model bunoe, nyan dalam kalangan zuhad, posisi geuhnyan saban lagée posisi ureuëng nyang tinggalkan sebahagian maksiat, tapi mantong geupeubuet sebahagian maksiat dalam golongan ureuëng nyang bertobat. Wa huwa zuhdun sahih, dan bermula dianya itu zuhud yang sahih. Soal geuhnyan geutinggalkan sebahagian hudud-hudud dunia, walaupun mantong geupeubuet sebahagian nyang laén, nyan rot sisi geutinggalkan sebahagian nyoe, nyan zuhud cit. Tetapi geuhnyan gohlom sah takheun ureuëng zuhud. Karena zuhud nyoe kan berangkat dari hal, zuhud nyoe kan berangkat dari karakter jiwa. Berangkat dari karakter jiwa. Meunyoe sesuatu yang berangkat dari karakter jiwa, iji sifat jih menyeluruh. Sifat jih menyeluruh. I ureuëng nyoe kan berangkat dari karakter jiwa. Cuman karena geuhnyan geutinggalkan hudud nyoe sebahagian, geutinggalkan kenikmatan nyoe sebahagian, walaupun mantong geuharap dan mantong geusukai sebahagian nyang laén, nyan rot sisi geutinggalkan ata nyoe, nyan sahih, sahih. Gét, gét. Ha. Kama anna taubah an ba'dil ma'asi sahihah. Sebagaimana barang bahwa sungguh tobat dari sebahagian maksiat itu sahihah. Saban siagai ureuëng tobat. Hana geupeubuet lé mandum maksiat. Ha, geutinggalkan ju ladôm. Walaupun mantong geupeubuet ladôm. Na gét, gét. Rot sisi geutinggalkan sebahagian nyoe gét. Tetapi rot sisi mantong geupeubuet sebahagian, nyan hana gét. Ha, meunan. Fa inna taubah ibaratun an tarkil mahdhurat. Karena bahwa sungguh taubat itu ibarat daripada meninggalkan segala larangan. Sebab taubat nyoe baru geukheun taubat, baru sah. Sidroe ureuëng takheun taibin, ureuëng nyang meninggalkan seluruh larangan. Sebab meunyoe tanyoe tabeuet pembahasan taubat, baru sah taubat, tanyoe tatinggalkan seluruh dosa yang selevel. Nyan baru kheun tanyoe taibin. Sehingga tanyoe meusti contoh tameudoa, "Allahumma ja'alna minat tawwabin." Ya Allah, neupeugét lôn, ya Allah, daripada ureuëng nyang taubat. Nyan peue makna taubat? Ureuëng nyang mampu meninggalkan, salah satu syarat jih, ureuëng nyang mampu meninggalkan seluruh bentuk-bentuk dosa di dalam martabat yang sama dengan dosa yang pernah talakukan. Sehingga meunyoe lam bab taubat, dosa nyoe geubagi kepada lhée. Lhée boh level dosa nyoe. Pertama, dosa kufrun, dosa syirik. Nyan martabat yang paling tinggi. Sehingga dosa syirik nyoe dosa yang paling brok. Sehingga Allah berfirman dalam Al-Quran, "Innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Dosa syirik. Nyan dosa dengan level tertinggi. Di bawah dosa syirik, na level yang kedua. Peue dosa? Dosa bid'ah. Melakukan sesuatu yang hana sesuai dengan ketentuan-ketentuan yang neupeurunoe lé Nabi. Hana dalil-dalil syar'i. Nyan dosa bid'ah. Nyan level yang kedua. Kemudian yang keulhèe, baru dosa-dosa far'iyah, dosa-dosa furu'. Teuh dosa far'iyah, nyang kheun dosa syirik, nyang kheun dosa bid'ah, nyan saboh level lé mandum. Nan jih dosa far'iyah. Nah, tanyoe nyang pernah tapeubuet dosa, dosa far'iyah. Dudoe, tanyoe bertaubat pada Allah. Pakriban cara taubat jih? Baru sah tanyoe geukheun ureuëng nyang bertaubat apabila ke depannya tanyoe berkomitmen untuk tatinggalkan seluruh dosa-dosa yang satu level dengan dosa yang pernah talakukan. Meuseu beureukan peue dosa nyang pernah tapeubuet. Meuseu tanyoe pernah tapeubuet, meuseu contoh dosa ghibah, dosa upat. Dosa ghibah nyoe itamong dalam level nyang keulhèe, yaitu dosa far'iyah. Baru sah geukheun tanyoe ureuëng taubat dari dosa upat apabila tanyoe berkomitmen ke depan tatinggalkan dosa upat dan seluruh jenis dosa yang saboh level ngon upat. Mandum payah tinggalkan. Baru sah geukheun tanyoe ureuëng nyang taubat. Tapi meunyoe tatinggalkan dosa ghibah tok, nyoe lôn han kumeuupat lé yue keu. Karena beureukan pernah, karena awai pernah. Dudoe tanyoe menyesal, lalu kemudian komitmen han lôn peubuet lé, han lôn ulang lé, han lôn meuupat lé. Berkomitmen hanya meninggalkan dosa upat tok. Tetapi tanyoe hana komit untuk meninggalkan dosa-dosa yang lain yang selevel dengan dosa upat nyoe. Nyan hana geukheun tanyoe ureuëng nyang bertaubat. Karena salah satu syarat taubat jih, syarat taubat jih peuet macam syarat taubat. Salah satu syarat jih adalah meninggalkan dosa seluruhnya yang saboh level dengan dosa yang pernah talakukan. Meunan kheueh bak zuhud. Baru sah zuhud. Ha, sebagaimana barang, ha, kama anna taubah, fa inna taubah ibaratun an tarkil mahdhurat. Karena bahwa sungguh taubat itu ibarat daripada meninggalkan seluruh mahdhurat yang dilarangkan, wa zuhdu ibaratun an tarkil mubahat allati hiya haddun nafsi. Dan bermula zuhud itu ibarat daripada meninggalkan seluruh yang mubah-mubah, allati dianya itu haddun nafsi. Itu keberuntungan yang dianggap lé nafsu. Ya, sebagaimana baru geukheun taubat, tatinggalkan seluruh mahdhurat, tatinggalkan seluruh yang diharamkan, yang dilarang. Meunan kheueh zuhud, baru geukheun zuhud. Ha, tanyoe saat mampu tatinggalkan seluruh perkara-perkara yang mubah yang ata nyan disukai lé hawa nafsu. Taigalak lé nafsu tanyoe manusia. Tatinggalkan mandum, mubahat mandum tatinggalkan. Sehingga tatinggalkan sebahagian, tapi tapeugalak droe teuh keu sebahagian, nyan rot sisi. Tatinggalkan sebahagian gét, tetapi tanyoe gohlom geukheun ureuëng nyang zuhud. Gohlom geukheun ureuëng zuhud. Ya. Ka. Man ék mampu man tatinggalkan sebahagian, tapeubuet sebahagian. Wala yab'udu ay yaqdura ala tarki ba'dil mubahat duna ba'din, kama la yab'adu dzalika fil mahdhurat. Dan tidak jauhlah bahwa mampu ia di atas meninggalkan sebahagian yang mubahat, ketiadaan sebahagian yang lain, sebagaimana barang tidak baidlah demikian pada mahdhurat. Ék mampu teuma mampu. Hana baid bak pikeran tanyoe apabila manusia nyoe mampu itinggalkan ketertarikan pada sebahagian, tetapi mantong menarik pada sebahagian yang lain. Sebagaimana barang hana baid bak pikeran, ureuëng mampu geutinggalkan sebahagian dosa, tetapi sulit sekali untuk keluar dari sebahagian yang lain. Jadi mampu. Mampu lagèe nyan. Jeuet tapeubuet lagèe nyan. Nah. Cuman tanyoe gohlom pada level nyang sempurna. Meunyoe bak surah zuhud, tanyoe gohlom geukheun ureueng nyang zahid. Meunyoe bak surah taubat, tanyoe gohlom geukheun taibin, ureueng nyang bertaubat. Ha, ka. Jadi, pat beda taubat dengan zuhud? Meunyoe taubat, meninggalkan yang haram. Meunyoe zuhud, meninggalkan yang mubah, yang nyan dianggap prestasi lé hawa nafsu. Wal muqtasiru ala tarkil mahdhurat la yusamma zahidan. Dan bermula orang yang mengiktisar di ateueh meninggalkan segala yang haram, itu tidak dinamakan akannya akan ureueng zuhud. Lam udeb tanyoe, tanyoe berkomitmen dan tajalankan komitmen nyan untuk han tapeubuet ata hareuem, untuk tatinggalkan ata hareuem, hana tapeugalak droe teuh keu ata hareuem, ék tapoh rasa galak kepada sesuatu yang haram. Nyan hana geukheun tanyoe ureueng zuhud. Wa in kana qad zahada fil mahdhuri wansarafa anhu. Sekalipun ada ia, sungguh zuhud ia pada segala yang diharamkan dan berpaling ia daripadanya mahdhur. Walaupun meunyoe secara lughawi, karena tanyoe tatinggalkan mahdhur, tatinggalkan yang hareuem, berpaling kepada yang mubah, ya itimoh raja wal khauf, ya itimoh rasa raja, ya itimoh rasa khauf dalam jiwa. Ya, benar. Jadi raja dan khauf nyoe yang itimoh dari cerita-cerita tentang surga, cerita-cerita tentang neraka. Jadi sesungguh jih menjadi jembatan tanyoe untuk fokus murni pada Allah. Pakon? Karena nikmat surga nyan mandum cukup hebat-hebat, cukup hayeue-hayeue, cukup indah-indah. Jadi dari keindahan dan dari hebatnya nikmat-nikmat surga nyoe dudoe menjadi tanda bahwa hebat that yang menciptakan surga nyoe. Man soe yang menciptakan surga nyoe? Yang menciptakan surga nyoe adalah Allah. Ya, lagèe nyan. Dapat tausahakan zuhudnya. Zuhud nyan na pat tausahakan. Melalui mukaddimah-mukaddimah zuhud. Zuhud nyan, karena jih zuhud nyoe adalah peue nan jih, sesuatu yang menjadi karakter jiwa, ijih hana ciptakan secara langsung. Jih zuhud nyoe kan sifat, sifat jiwa, karakter jiwa. Saban lagèe rasa teumakot ngon rasa galak. Rasa teumakot dan rasa galak nyoe hana teungoh peugah jih lam jiwa. Sebagai contoh, na sesuatu itu hana galak teuh. Nyang kiban cara tanyoe tapeugöt droe teuh beugalak dekat nyan. Jeuet teuh. Han jeuet teuh. Ipeugah lé gob, lagak that hai teuh. Bak gob lagak, bak geutanyoe hana lagak. Hai tem galak laju. Meunan cit, bak ureueng hana yö keu maop, hana yö keu hantu. Kiban taneuk peuyö kan? Meusé geuneuk peugöt droe geubieu, kan payah keu ilôn hana kuteu'oh beuyö hai. Han geuteu'oh, han geuteu'oh peugöt. Jadi sifat-sifat lagèe-lagèe nyan jih memang hana mampu diciptakan. Hana mampu jih tapeuna. Tetapi na jalan untuk menghasilkan ata nyoe dengan sendirinya. Jalan-jalan nyoe geukheun dengan mukaddimah. Jadi sifat zuhud ijih hana mungkin tapeuna. Tetapi na hal yang bisa dilakukan, yang hal-hal nyoe apabila dilakukan secara terus-menerus, baru kemudian ijih zuhud nyoe akan tumbuh dengan sendirinya di dalam jiwa. Timoh keudroe dudoe dengan tapeubuet ata nyoe, jih itimoh keudroe. Tapi ata nyoe harus dilakukan, mukaddimah-mukaddimah nyoe harus dilakukan dengan sungguh-sungguh dan dalam jangka watèe yang panjang. Dudoe baru itimoh. Dia geutanyoe keu sesuatu. Hana galak teuh. Nyan hana teuh peugalak droe teuh. Tapi kiban cit, watèe taduek-duek ban tadeungoe cerita-cerita bak gob tentang hayeue that ata nyan, tentang hebat that ata nyan, tentang lagak that ata nyan, meunoe jih ata nyan, meudeh ata nyan, kana? Taseutôt lom informasi, tabaca lom informasi tentang ata nyan. Nyan lewat talakukan ata nyoe, lewat tadeungoe-deungoe, lewat tabaca-baca, dudoe, dudoe, tiba-tiba teuka ju rasa galak keudroe keudeh. Kan bak cerita-cerita. Persis lagèe ureueng agam teungoh mita dara barô. Meuseu hana bang geu-eu, meuseu contoh si pulan nyoe. Biasa mantong. Nyan biasa, hana geutanyoe, dari biasa nyan hana geutanyoe peugöt beugalak geuh. Hana geutanyoe peugöt beugalak geuh. Tetapi kan na hal-hal laén nyang bisa dilakukan. Deungö cerita-cerita tentang kebaikan jih, deungö cerita-cerita tentang kelebihan jih, mita informasi. Dari ata nyoe keuh kemudian itimoh rasa galak nyoe. Jadi nyoe geukheun, ata nyang nyoe geukheun mukaddimah jih. Rasa nyoe hana mungkin diciptakan, tetapi jih mungkin dihasilkan melalui talakukan mukaddimah, mukaddimah. Meunan rasa raja dan meunan rasa khauf. Raja lagèe nyan, khauf lagèe nyan, zuhud lagèe nyan, dan seterus jih. Jadi, le hal, le sifat-sifat batin nyoe, jih nyang hana mungkin diwujudkan secara serta-merta. Tapi jih harus melalui mukaddimah, mukaddimah, mukaddimah. Meuseu zuhud, lam kajian Imam Ghazali, secara singkat dalam Minhajul Abidin, na lhèe boh mukaddimah zuhud. Mukaddimah zuhud nyoe nyang harus dilakukan. Baru kemudian, tanyoe dudoe watèe ka terbiasa tapeubuet lhèe macam nyoe, dudoe baru itimoh keudroe zuhud nyoe. Ha, meunan. Mungkin teuk ukeue nyoe watèe bicara tentang zuhud, mungkin teuk akan geujelaskan lé Imam Ghazali leubeh detail, leubeh detail. Ha, man kadang teuk han trok, kadang teuk han habéh trok. Keudeh bak tajih, mukaddimah zuhud meunyoe peugah lé Imam Ghazali lam Minhajul Abidin lhèe boh. Mukaddimah zuhud. Yang pertama, mukaddimah yang pertama, supaya tanyoe timoh rasa zuhud nyoe lam jiwa, mukaddimah yang pertama jih, tanyoe harus terbiasa tafrik. Apa, harus biasa tafrik ma qad jama'a. Harus membiasakan saat tanyoe neuberikan sesuatu lé Allah dari nikmat dunia nyoe, utama sekali lé terkait dengan harta benda, terkait dengan péng. Supaya ya itimoh zuhud lam jiwa, nyan tanyoe harus tabiasakan tafrik. Rezeki nyang geubri lé Allah keluarkan dari kepemilikan tanyoe lewat tatempatkan pada hal-hal nyang neuanjurkan lé Allah. Jibiasakan peuteubiet. Saban lagèe ie. Meunyoe ie nyoe tanyoe peureulèe beujeureunih, ie nyan jih bèk trép that tabiarkan mengendap. Karena jih eunteuk jeuet keu sumber peunyakét. Bèk trép that mengendap jih, keluarkan. Imon, meunyoe trép that tabiarkan mengendap, nyan jih imon nyan khém jih. Peuteubiet ju. Até tapeuteubiet nyan bèk yue até habéh, imon nyan insya Allah habéh. Peuteubiet ju, itu bila keudroe jih eunteuk. Laôt maté, pakon han udép binatang? Pakon han udép eungkôt? Laôt maté. Laôt maté di Arab na, laôt maté Timur Tengah. Meungkôt han udép jih. Sang bèk lé taneuk peugah eungkôt, sangkan meuaneuk abi-abi han udép. Pakon laôt maté nyang kheun laôt maté? Sehingga jih hana, peue kheun, hana udép jih binatang-binatang nyang laôt nyan. Karena laôt maté nyoe adalah laôt nyang hana meuujông. Jih hana ilée ie laén, mengendap jih bak droe ie. Karena jih ie nyoe mengendap, dudoe jih kan hana peue nan jih, hana tersalurkan atra nyang itamong bak jih, nyang na itamong tetapi hana tersalurkan, dudoe nyoe menjadi sumber penyakit. Ha, jeuet keu sumber penyakit, sehingga han udép binatang-binatang. Jadi meunan sinyoe. Jadi jih harus biasakan tafrik. Cuman tatafrik nyoe, cuman tatafrik nyoe, tatafrik pada tempat-tempat nyang neuyue lé Allah. Bèk cit tanyoe tabzir. Tabzir hanjeuet cit, karena tabzir nyan dilarang cit. Bèk tabeuh-beuh. Bèk tabzir. Tapi tempatkan pada tempat-tempat nyang neuyue lé Allah. Biasakan, ya, lam mukadimah jih, biasakan atra nyang tamiliki nyoe, biasakan tanyoe bèk taendapkan, tetapi keluarkan. Keluarkan. Nyan geukheun tafrik. Sebab jih meunyoe biasa tanyoe taendapkan, nyan trép-trép jih itimoh rasa tertarik jih ka tanyoe. Itimoh. Pula tanyoe hantom taeu. Meuri ju tanyoe cit nyan baru taeu péng. Watèe na péng, beureukan watèe hana péng, watèe hana péng. Pajoh bu saboh bungkôh dua ngon-ngon, lhèe kadang-kadang tapajoh. Watèe ka na péng, sidroe lam lungkit bintéh deh tapajoh. Ya deh teubiet. Nyan treb-treb meunyoe tabiarkan diri lagèe hana tapeuubat. Tabiarkan diri lagèe hana tapeuubat. Nyan dudoe tanyoe hana meuné jih, itimoh lam jiwa tanyoe, rasa meuharga that tanyoe. Roh muboh yum that tanyoe. Muboh yum tanyoe, nyoe keuh nyang geukheun deungon haras, nyang geukheun deungon loba. Meunyoe ka muboh yum tanyoe, maka nyoe menjadi hal yang berharga. Dudoe pencapaian-pencapaian akhirat dan nikmat-nikmat akhirat nyoe hana that meuyum bak geutanyoe, hana that meuharga. Watèe tadeungoe cerita atau watèe tadeungoe hadis-hadis terkait dengan fadilah meuseudeukah. Meunoe geubri lé Allah singoh keu ureueng nyang meuseudeukah, meudeh geubri lé Allah keu ureueng nyang dermawan singoh uroe akhirat. Nyan hana that menarik geutanyoe. Pakon hai tem menarik kepada pencapaian akhirat jih? Karena tanyoe ka roh muboh yum rayeuk that kepada péng dan harta nyoe. Jadi, nyoe meuyum, han meuyum jih. Sehingga ragbah tanyoe kepada nyoe, hai tem ragbah kepada jih. Maka, pakriban cara jih? Cara pertama, atra nyang meuhimpon dalam kepemilikan tanyoe, rezeki nyang neubi lé Allah keu geutanyoe, biasakan tafrik, keluarkan dari kepemilikan tanyoe. Lewat jalan-jalan nyang neuanjurkan lé Allah. Saboh. Kemudian yang kedua, mukadimah yang kedua. Mukadimah yang kedua, meunyoe saat nyoe, atra nyang kana keluarkan. Mukadimah yang kedua, atra nyang galom na jangan terlalu dipaksakan. Atra nyang kana tapeuteubiet. Atra nyang galom na bèk that ambisi untuk tapeuna. Ya, bèk ambisi untuk tapeuna. Memang jih galak lé jiwa teuh, tetapi rasa galak nyan, rasa galak nyan jih kan taracon bacut-bacut, taracon bacut-bacut. Bèk dudoe geutanyoe watèe galak keu sesuatu, atra nyang galom na bak geutanyoe, peue lom na taeu bak gob, i gob kana, bèk dudoe itimoh rasa ambisi. Meunyoe itimoh rasa ambisi untuk tapeuna, dudoe roh tameuk. Dudoe roh tameuk. Sehingga uroe malam dudoe roh tanyoe meukejar atra nyan, meulet atra nyan. Meunyoe geutanyoe ka ambisi untuk mengejar atra nyang galom na nyoe, nyan dudoe udép tanyoe nyoe abéh. Pikeran tanyoe abéh. Kan tapike cara tapi, sabab tanyoe ambisi untuk mengejar nyan. Nyan pikeran tanyoe abéh, ya. Energi pikeran tanyoe abéh untuk seumiké, kiban cara beuna, kiban cara beuna, kiban cara beuna. Nyang keudua, watèe tanyoe abéh. Tapeuabéh untuk tapike kiban cara beuna, kemudian untuk tapeubuet kiban cara peue nyang harus talakukan, ulèe tabeudôh dari teungoh taduek tabeudôh talakukan ini itu segala macam. Yang paling berbahaya kan nyan, yang paling berbahaya konsentrasi udép tanyoe bergeser. Dari seharus jih tanyoe mengejar akhirat, tetapi dudoe tanyoe terbangun, peue nan jih ambisi untuk mengejar dunia. Nyang peugah lé ulama nyang laén, andai kata geupeugah, meunan lagèe talét nyang taambisi nyan, meunan tatem beudôh bak taduek talét, meunan talét syeuruga, maka sunggoh galom maté teuh sang ka meurumpok syeuruga. Meunyoe ék tatem lét lagèe talét atra nyan. Nyan neupeugah lé Imam Ghazali lam Minhajul Abidin, nyan biasakan bèk lagèe nyan. Atra nyang kana biasakan keluarkan, atra nyang galom na jangan bangun ambisi untuk mengejar. Tapi kiban cit, slow mantong, santai mantong, rilek mantong. Ha. Rilek mantong. Meunyoe bak surah tanyoe peureulèe keungkeut, nyang penting na mata kawé lheueh pasang ngon peuen ti lam krueng. Bèk ambisi sampai geutanyoe tajak lhop krueng, tajak seuet. Slow mantong. Oh, meunyoe kemudian na rezeki, na rezeki geubri lé Allah, alhamdulillah. Man lheueh na pakriban, lheueh na kembali kepada pasal yang pertama, tafrik. Lheueh na tafrik, tafrik. Nyan mukaddimah nyang keudua. Mukaddimah nyang keulhèe, mukaddimah nyang keulhèe. Meunyoe nyang pertama, saat tanyoe geubri rezeki lé Allah, atra nyang kana nyoe tatafrik. Atra nyang galom na bèk tameuk tajak mita. Nyang keulhèe, nyoe berkaitan deungon até. Nyang keulhèe, bèk sagai tabiarkan tanyoe itimoh rasa ingin memiliki peue nyang dikeuheundaki lé nafsu. Rasa lam até nyan tapoh, keuinginan-keuinginan lam até nyan tapoh, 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 tapoh. Nah, lhèe boh mukaddimah nyoe, apabila talakukan deungon beutôi dan talakukan dalam jangka watèe nyang cukup, nyan perlahan. Perlahan, bacut-bacut, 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 dudoe jih akan itimoh keudroe rasa zuhud fid dunya. Ha, itimoh keudroe. Meunyoe ka itimoh rasa zuhud lam até, sifat zuhud nyan ka menjadi karakter jiwa, nyan beugunong méuh jeuet sajan teuh. Gunong méuh nyan tidak akan membahayakan tanyoe. Meusé tanyoe karakter jiwa tanyoe ka zuhud, karena zuhud lam até, na laôt, laôt perak teuh. Na méuh, na gunong, gunong méuh. Ha, lam intan permata jeuet taéh, tapi dunia nyoe tidak akan mampu menghancurkan geutanyoe. Lagèe cerita lam agama Islam, lagèe cerita Umar bin Abdul Aziz. Peue nyang hana geuh Umar bin Abdul Aziz. Tetapi dunia-dunia nyan tidak mampu membuat gobnyan bergeser orientasi udép geuh dari selain Allah. Jadi, meunyoe zuhud nyoe ka menjadi sifat jiwa, nyan beujai that jeuet tamiliki, ata nyang hana bahaya lé. Tetapi meunyoe galom zuhud, hana bahaya. Nya, meusé zuhud galom tamiliki, hana bahaya. Peue lom meunyoe na? Bahaya hana. Pakon bahaya? Hai hawa teuh that. Ban hana. Neubayangkan laju pakriban sibok teuh untuk tapeuna. Cukôp sibok teuh. Sibok pikeran lé taéh han teungeut. Nah. Oh, lé nyan han teurumpok dua. Leulah luar biasa. Sementara jiwa tanyoe hanya satu. Saat jiwa tanyoe mencintai selain Allah, maka pasti berkurang rasa cinta kepada Allah. Saat jiwa tanyoe mencintai dunia, pasti berkurang rasa cinta tanyoe kepada akhirat. Nah, karena neupeugah lé Saidina Umar bin Khattab, dunia dan akhirat nyoe kan ibarat masyriq dan maghrib. Ibarat timu ngon barat. Semakin tanyoe berkonsentrasi tajak u timu, maka semakin jiôh dari barat. Semakin tanyoe tapeujiôh barat, secara otomatis tanyoe semakin toe ngon timu. Ha, meunan keuh dalam perjalanan udép nyoe, neupeugah lé Saidina Umar. Ya, meunan. Jadi, mampu tausahakan zuhud nyoe untuk tapeuna beuna zuhud lam jiwa, hana mampu. Tetapi na hal yang bisa diupayakan. Lakukan mukaddimah-mukaddimahnya, nyan dudoe jih itimoh. Itimoh keudroe sifat zuhud nyoe. Itimoh keudroe. Nyan ban. Nyang keujeuet meunyoe cerita, kita baca kan cerita ureueng-ureueng saleh, macam ureueng nyan geulakukan untuk geuupayakan droe geuh. Bèk sagai itimoh rasa menarik kepada selain akhirat, bèk itimoh rasa menarik kepada selain Allah. Macam geulakukan, macam geupeubuet. Na nyang model até geumeuseudeukah hana geu-eu jumlah, geulu aju jok seudeukah. Meunan cit watèe gob meusti jok seudeukah hantom pernah geukalon jumlah. Padum nyang na, na, padum nyang jok, jok. Meunan cit até geujok gob. Jadi keupeue? Supaya angka bak keureutah péng nyoe bèk meunilai, bèk meuyum that. Bèk iboh yum lé até. Nyan untuk geupaksakan diri, untuk geupaksa diri, geupaksa diri supaya bèk na rasa tertarik dan bèk na rasa geuboh yum pada selain akhirat. Jadi, nyan di antara mukaddimah-mukaddimah zuhud nyang teuntèe lam kitab Ihya nyoe untuk até geujelaskan ukeue teuntèe geujelaskan leubeh detail dan geujelaskan leubeh panyang lé Imam Ghazali. Lam Minhajul Abidin jih geujelaskan keusimpulan jih, karena jih kitab ubeut, karena jih kitab paneuk. Lam Ihya nyoe insya Allah geujelaskan leubeh detail tu. Ya, meunan. Ka. Wa kama yusytaratu fil marghubi fihi أن يكون خيرا عنده، فيشترط في المرغوب عنه أن يكون مقدورا عليه. Dan sebagaimana barang disyaratkan pada marghub fih bahwa ada ia itu lebih baik di sisinya, maka disyaratkan pada marghub an bahwa ada ia itu dikuasakan di ateuehnya. Lam zuhud nyoe, sebagaimana geusyaratkan atra nyang tageumari nyoe beuleubeh gét lam pandangan tanyoe, beuleubeh gét lam pandangan tanyoe, maka geusyaratkan pula bak marghub an, bak atra nyang tatinggalkan, geusyaratkan atra nyang tatinggalkan nyan beumakduran alaihi. Beumakdur, beumampu tapeuna. Ha, meusti contoh meunoe. Na galak neuh keu péng? Hana. Pakon hana galak? Karena lôn leubeh galak keu akhirat. Nyan syarat barô geukheun zuhud, atra nyang tatinggalkan nyoe. Nyan beumampu tateukeudi ingin tahasilkan, beumampu tahasilkan. Tatinggalkan hana tapeugalak droe keu sesuatu nyang hana mungkin tahasilkan, hana kheun zuhud. Barô geukheun zuhud, tatinggalkan sesuatu nyang mungkin tahasilkan. Meusti contoh tanyoe meunoe. Tanyoe na hawa teuh keu helikopter pribadi teuh. Na hawa teuh keu helikopter pribadi. Ha, na droe hana item galak keu helikopter pribadi. Hai pakon hana galak? Hai hana mungkin tahasilkan. Nyan hana jak peugalak droe keu pesawat pribadi, hanya hana geukheun zuhud. Barô geukheun zuhud, na galak neuh droeneuh keu péng, beuna péng uroe raya nyoe meusijuta. Peue nyang galak ku. Ha, pusit. Nyan pakon galak, sabab neuanggap lam pikeran nyan mungkin neuhasilkan. Tetapi tinggalkan, tajak tinggalkan rasa galak keu péng nyoe karena tatuka ngon akhirat, nyan, nyang keu nyan geukheun deungon zuhud. فإن ترك ما لا يقدر عليه، فإن ترك ما لا يقدر عليه محال. Karena bahwa sungguh meninggalkan barang yang tidak dimampukan di atasnya barang itu mustahil. Sebab jak tinggalkan sesuatu yang hana mampu tahasilkan, nyan mustahil. Hai nan ni mantong, nan mantong, nan ni mantong. Tatinggai. Man tatinggai, barô kheun tatinggai atra nyang mampu tapeuna. Atra nyang hana mampu tapeuna, nyan cit hana geukheun tatinggai. وبالترك يتبين زوال الرغبة. Dan dengan sebab tatinggalkan, nyatalah hilang kesukaan dan kegemaran. Atra nyang mampu tahasilkan, dudoe tatinggalkan. Nyan lewat tajak tinggalkan atra nyang mampu, atra nyang seuharôh jih mampu tahasilkan, inan kheueh deuh bahwa tanyoe ka gadôh keugeumaran dan keuteurtarikan tanyoe ka tanyoe. Sehingga dudoe tajak piléh atra nyoe tatinggalkan. Nyan. ولذلك قيل لابن المبارك. Dan karena demikian, dikatakan orang bagi Ibni Mubarak. Nyang keujeuet na ureueng kheun. Ureueng kheun bak Ibni Mubarak. Peue geukheun bak Ibni Mubarak? "يا زاهد, hai Zahid." Ureueng jak hôi. Ureueng jak hôi Ibni Mubarak. Ha, geuhôi Ibni Mubarak, kon geuhôi nan, geuhôi, "يا زاهد, hai ureueng zuhud." Ha, watèe na ureueng hôi keu Ibni Mubarak nyoe, "يا زاهد," geubantah. فقال, maka berkata ianya Ibni Mubarak. Geukheun, teuga hôi, watèe na ureueng jak hôi gobnyan, "يا زاهد, hai ureueng zuhud." Ha, geulawan, geubantah gobnyan geukheun. "الزاهد عمر ابن عبد العزيز. Ha. إذ جاءته الدنيا راغمة فتركها. وأما أنا فماذا زهدت." Ha, watèe na ureueng jak hôi keu Ibni Mubarak "يا زاهد," geubantah gobnyan. Geukheun lé gobnyan, "الزاهد عمر بن عبد العزيز." Hai bèk neuhôi lôn zahid, bèk neuhôi lôn ureueng zuhud, keu reutak-reutak lôn ureueng zuhud. Ureueng zuhud, ureueng lagèe umpama Umar bin Abdul Aziz. Ha, pakon nyan nyang pantah takheun ureueng zuhud? "إذ جاءته الدنيا راغمة فتركها." Karena ketika datang akannya Umar oleh dunia راغمة, Ada ia raghimatun, ada ianya Umar itu yang marah, fatarakaha, lalu meninggalkan ianya Umar akannya dunia. Nyang beutôi ureuëng zuhud, keu reutak lôn geupeugah lé Ibni Mubarak. Hanya geupeugah keudroe geuh nyan, Ibni Mubarak. Tapi Ibni Mubarak nyan ureuëng zuhud. Ha, man karena geuneuk jelaskan pakiban zuhud lé, kiban-kiban lé nyang seubeutôi jih zuhud. Berarti zuhud nyan ureuëng sekaliber Umar bin Abdul Aziz zuhud. Pakon? Karena Umar bin Abdul Aziz, manakala Umar bin Abdul Aziz nyoe datang di ateueh gobnyan segala kenikmatan-kenikmatan dunia, nyan geubenci ata nyan lalu geutinggalkan. Wa amma ana, famadza zahadtu, dan adapun bermula aku, itu apa yang aku zuhud? Man meuseugée lôn nak hôi zuhud. Man peue teuma keuneuk peuzuhud droe ku ilôn. Oh, ilôn hana galak keu harta, cit tan harta, ku peue galak ku teuma. Oh, hana galak keu péng. Hai meuna tan péng, oh, peue galak ku. Tapi nyang beutôi-beutôi zuhud lagée Umar bin Abdul Aziz. Peue teubicara? Bicara péng. Beliau adalah seorang khalifah, penguasa. Bicara kehebatan, beliau adalah pemegang, pemimpin tertinggi dalam kepemimpinan Islam pada watée nyan. Kon hanya geukuasai saboh nanggroe, kon hanya geubawahi saboh nanggroe, tapi geubawahi seluruh nanggroe-nanggroe ureuëng Islam. Peue nyang kureueng? Oh, kekaguman ureuëng. Luar biasa kagum ureuëng keu Umar bin Abdul Aziz. Luar biasa, hebat that Umar bin Abdul Aziz. Tetapi gobnyan mampu gobnyan geupadamkan rasa menarik kepada seluruh fasilitas-fasilitas dunia nyoe nyang trok bak gobnyan, karena gobnyan leubeh geupiléh untuk geucintai dan geusukai akhirat dan Allah. Nyan baru ureuëng zuhud. Man meunyoe lôn peue nak hôi ureuëng zuhud. Oh, hana galak ku sapeue, hai ti meusapeue ku tan. Keu lôn hana galak ku ék Honda. Hai beupané galak ma Honda teuh tan. Ada galak pih tan. Tapeugah teuh hana galak, padahai kon hana. Kon hana galak. Ha. Nyan geukeuneuk gambarkan pakiban hakikat makna zuhud dan pakiban ureuëng-ureuëng awai geuberperilaku zuhud. Wa ammal ilmu alladzi huwa musmir li hadzal hal, fa huwal ilmu bi kaunil matruk haqiran bil idafah ilal ma'khud. Dan adapun bermula ilmu, nyang pakon geuceukeut tentang ilmu, karena lagée geupeugah di awal ideh, geupeugah bak pembuka ideh, bahwa zuhud nyoe terkombinasi dari padum macam? Dari lhée macam. Ilmu, hal, dan amal. Maka inoe geupeugah tentang ileumé. Di definisi zuhud geupeugah tentang ileumé. Dan adapun bermula ilmu, ilmu allazi dianya ilmu itu musmir, tukang peutimoh, li hadzihil halah, bagi ini kondisi zuhud. Fahuwal ilmu, maka dianya ilmu yang menumbuhkan zuhud, itu ilmu dengan keadaan matruk, dengan keadaan yang ditinggalkan, itu hina dengan taidafah kepada yang diambilkan. Fungsi ileumé sebagai bibit yang menumbuhkan sifat zuhud lam jiwa, nyan ileumé pakiban? Ileumé yang memberikan tanyoe kesadaran bahwa dunia yang tatinggalkan nyoe hakir, hina, tabandeng dengan akhirat yang tapilih, dengan akhirat yang tacok. Supaya tumbuh zuhud, beutateupeue bahwa nyang tatinggalkan nyoe memang hina, memang hana yum, memang hana harga, tabandeng dengan nyang tapilih jih. Ka ilmi tajir bi annal iwad khairun minal mabi', fayarghabu fihi. Sama lagée ileumé sidroe peudagang, sidroe ureuëng meukat, dengan bahwa sungguh iwad itu leubeh gét daripada mabi'. Saban lagée ureuëng jak peubloe barang. Ha. Ureuëng meukat, ureuëng meukat barang. Nyan pakon geujak meukat? Karena gobnyan na peungeutahuan bak gobnyan, na keuyakinan bak gobnyan bahwa péng leubeh meuyum bak gobnyan ketimbang barang nyang geupeubloe nyan. Fayarghabu fihi, lalu gemar ia daripadanya iwad, gemar ia padanya iwad. Karena lam pandangan gobnyan, lam pengetahuan dan keyakinan gobnyan, péng nyan leubeh penting dan leubeh meuyum bagi gobnyan, maka geurelakan barang nyoe geupeubloe untuk geureumpok péng. Untuk meureumpok péng. Meunyoe hana deuh meuyum péng bak ureuëng meukat, maka teungku barang han geupeubloe. Meuseu hana meuyum péng kan, meuyum that barang nyoe. Tajak peubloe geutanyoe barang nyang leubeh meuyum daripada péng. Malah péng-péng laén tatem peuteubiet untuk tapeuna barang nyoe, untuk tabloe barang nyoe. Wa ma lam yatahaqqaq hadzal ilmu, lam yutasawwar an tazula raghbah anil mabi'. Dan bermula barang yang tidak tahkoklah ini ilmu, niscaya tidak ditasawurkan bahwa hilanglah kegemaran daripada mabi'. Selama tanyoe gohlom na pengetahuan dan keyakinan bahwa péng leubeh berharga daripada barang nyang tameukat, maka selama nyan hana mungkin tanyoe itimoh kegemaran keu péng ketimbang deungon keu barang nyang tapeubloe. Hana mungkin tanyoe leubeh galak teuh keu péng yum barang nyoe ketimbang ngon barang nyang tameukat nyoe. Fakadzalika man arifa annama indallah baqin wa annal akhirah khairu wa abqa. Ai ladzatuha khairun fi anfusiha wa abqa kama takunul jawahir khairan wa abqa minat thalji masalan. Maka seperti demikian, bermula siman yang mengetahui ia bahwa sungguh barang di sisi Allah itu kekal. Wa annal akhirah khairu wa abqa, dan bahwa sungguh akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Ai ladzatuha khairun fi anfusiha. Artinya lazatnya akhirat itu lebih baik pada dirinya akhirat, wa abqa, dan lebih kekal. Kama takunu jawahir khaira wa abqa, sebagaimana barang adalah permata, itu lebih baik dan lebih kekal daripada salju, meunan contoh. Jadi, sebagaimana para pedagang bunoe, meunan kheueh tanyoe ngon Allah. Meunyoe tanyoe tateupeue bahwa peue nyang na di sisi Allah nyan kekal, dan tanyoe tayakini bahwa akhirat nyan leubeh gét dan leubeh kekal, artinya diri droe jih akhirat nyan cit leubeh gét dan leubeh kekal, lagée tateupeue jawahir, lagée tateupeue permata leubeh gét dan leubeh bertahan lama ketimbang salju. Wala ya'suru ala malikis salju bai'i bil jawhar wallai, dan tidak susahlah di ateueh pemilik salju oleh jualnya salju dengan permata, wallai, dan permata-permata. Karena tanyoe tateupeue bahwa permata nyoe leubeh indah, permata nyoe leubeh tahan lama, sehingga tanyoe han brat bak perasaan teuh, han brat bak jiwa teuh, tajak tuka salju ngon permata. Hai, walaupun salju nyan kan meunyoe tacok jih, meunyoe mantong kreueh tapeugah jih kan lagak cit, beuning warna, gleh putéh, gleh warna, lagak cit. Mirip cit ngon permata. Tetapi tateupeue tanyoe na pengetahuan bak geutanyoe bahwa permata nyoe khairu wa abqa. Jih leubeh gét dan jih leubeh kekal tabandeng ngon salju. Sehingga tanyoe hana brat bak perasaan teuh tajak tinggalkan salju, tagantoe ngon permata. Fahakadza misalud dunya wal akhirah. Maka seperti ini itu umpama dunia dan akhirah. Meunan kheueh umpama antara dunia ngon akhirat. Fad dunya kasaljil maudhu'i fi syamsi la yazalu fi dzaubani ilal inqirat. Maka bermula dunia itu seperti salju yang diletakkan ia pada matahari, senantiasa ia fi dzauban, mencair, ilal inqirat, hingga ia hilang sama sekali. Dunia nyoe persis lagée salju. Salju nyang tapeuduek u mata uroe. Ho siuroe jih mencair. Waktu demi waktu jih mencair, hingga akhirnya dia akan menghilang. Wal akhiratu kal jauhar alladzi la fana'a lahu. Dan bermula akhirat itu seperti permata. Permata alladzi yang tiada fana baginya. Ha, nyang permata nyoe jih bertahan lama. Kreueh jih, bertahan lama jih. Trép that itu. Ha. Fa biqadri quwwatil yakin wal ma'rifah bitafawut bainad dunya wal akhirah taqwar raghbah fil bai'i wal muamalah. Dan dengan ukuran kekuatan yakin dan makrifah dengan perbedaan antara dunia dan akhirat, niscaya kuatlah kegemaran pada menjual dan muamalah. Ha. Dan sehingga dengan ukuran kekuatan yakin, dumna keuyakinan tanyoe bahwa akhirat nyoe khairu wa abqa. Ha, bahwa akhirat nyoe leubeh gét dan leubeh kekal. Dan dengan pengetahuan yang mendalam tentang perbedaan dunia dan akhirat. Dumna yum dunia dan dumna yum akhirat. Dumna bertahan dunia nyoe dan dumna bertahan akhirat. Maka seukuran keyakinan dan pengetahuan nyan, taqwar raghbah fil bai'i wal muamalah. Dumnan keuh akan itimoh kekuatan lam jiwa, kekuatan kegemaran dalam jiwa untuk tatuka dunia nyoe ngon akhirat. Jadi, tateujeuet han, tergantung pada dua macam. Pertama, tergantung pada keyakinan iman tanyoe, keyakinan até tanyoe. Yang kedua, tergantung pada pengetahuan tanyoe, tergantung pada makrifah tanyoe. Hatta anna man qawiya yaqinuhu, sehingga bahwa sungguh siman yang kuatlah keyakinannya. Sehingga dalam sejarah-sejarah masa lalu, ureuëng yang memiliki kekuatan, memiliki keyakinan até yang kuat, yabi'u nafsahu wa malahu, menjual ia akan dirinya dan akan hartanya. Sehingga ureuëng-ureuëng awai yang memiliki keyakinan até yang kuat bahwa akhirat khairu wa abqa, nyan beurani geuh geupeubloe jiwa geuh, beurani geupeubloe harta geuh untuk geureumpok akhirat. Kama qala ta'ala, sebagaimana barang berfirmanlah Allah, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul jannah." Bahwa sungguh Allah membeli ia daripada ureuëng-ureuëng beriman akan diri-diri mereka itu dan akan harta-harta mereka itu, bi anna lahumul jannah, dengan bahwa sungguh bagi mereka itu, itu surga. Pakon ureuëng awai, sahabat-sahabat Nabi jameun, nyawöng geuh geurelakan. Padahai ata nyan ata nyang paleng berharga bak nafsu, ata nyang paleng berharga bak diri tanyoe. Tapi pakon rela geupeubloe nyan untuk geureumpok surga? Karena geuteu'oh that pakiban yum surga nyan, pakiban peunteng surga nyan, dan pakiban kekal surga nyan. Meunan cit soal harta, pakon ureuëng rela geuru harta geuh. Nyoe tabaca sejarah sahabat-sahabat Nabi yang mendukung perjuangan-perjuangan Nabi, geuru meudeh. Ha, Abu Bakar sampai jeuet keu gasien geuh. Dasar sidroe saudagar kaya, ureuëng nyang cukup kaya sampai gasien geuh. Pakon geuteujeuet? Karena geuteu'oh that pakiban akhirat nyan khairu wa abqa. Nah, tsumma bayyana anna sifatahum rabihah. Kemudian menjelaskan ianya Allah bahwa sungguh sifat mereka, bahwa sungguh safaqah mereka itu, itu yang laba. Geupeubloe droe geuh, geupeubloe harta geuh untuk geureumpok akhirat. Dan dalam ayat berikutnya neujelaskan lé Allah bahwa perdagangan nyang geulakukan lé ureuëng nyoe, tijarah nyang geulakukan lé ureuëng nyoe, geupeubloe droe geuh, geupeubloe nyawöng, geupeubloe harta dengan akhirat, nyoe adalah dagang nyang untông, dagang nyang laba. Faqala ta'ala, lalu berfirman ianya Allah, "Fastabsyiru bibai'ikumul ladzi baya'tum bih." Maka berbahagialah mereka itu dengan bai' mereka itu, bai' alladzi yang dilakukan bai' oleh mereka dengannya. Sungguh beruntung that ureuëng-ureuëng nyang menjual apapun yang geumiliki di dunia nyoe untuk geureumpok akhirat. Ya, meunan. Jadi sangat tergantung pada pengetahuan. Karena pengetahuan nyoe keuh yang kemudian menumbuhkan kesadaran. Ha, yang menumbuhkan kesadaran. Jadi beutôi-beutôi, beutôi-beutôi nyoe adalah saboh keberuntungan. Mungkin meunyoe taneuk refleksi ulang, mungkin awak droeneuh juga menjadi bahagian dari ureuëng deungoe. Neupeurunoe tanyoe, neuajarkan tanyoe. Nanti ngon awak droeneuh. Hai cerita leubeh keudroe-droe teuh. Nanti ngon awak droeneuh inoe teumpat nyoe. Uroe meuninggai Dek Suhaimi, nan deungoe? Nan ikot seumayang jeunazah? Nyang ceuramah almarhum ayah. Nan teuingat mantong pu asoe ceuramah ayah watée peulepasan jeunazah? Nan teuingat neuh? Ha. Nyan kan geupeurunoe tanyoe. Jadi di ateueh sigala keukurangan geulakée meuáh bahwa lôn nyoe neupeugét lé Allah. Ha, untuk tujuan besar yang mulia, untuk uroe akhirat. Jadi nyan seubeutôi jih ileumé nyang geusampaikan keu geutanyoe nyang meunyoe tareunungi seb nyan. Ha, sebagai bahan untuk tatumbuhkan keusadaran tanyoe bahwa beutôi-beutôi tanyoe diajarkan lam udeb nyoe nyang paleng peunteng, nyang paleng meuyum dan nyang paleng beurharga bak geutanyoe adalah akhirat tanyoe. Ha. Nyang keujeuet, meunyoe tarefleksikan, beuruntung that. Almarhum ayah tanyoe mantong lam peujuangan nyang sama, sampai deungon neutarek nafah teurakhir inoe donya nyoe. Nyang keujeuet neupeuleumah keumuliaan lé Allah pada uroe-uroe teurakhir beliau sinoe di donya. Neukalon, dumna na teuseudia watée ayah tanyoe untuk geuuroh droe geuh. Dumna na teuseudia watée untuk geuuroh keuluwarga geuh. Hana. Teutapi geuinfakkan seuluruh nyan mandum, ata nyan mandum. Ha, harta geuh ayah geuru untuk peujuangan droe geuh untuk geucapai peue nyang ingin geucapai uroe akhirat. Nyoe neuhitong, meuseu neuhitong. Pakiban ayah neugeulontorkan péng droe, péng pribadi. Neubloe tanoh. Neubayangkan, meuseu contoh nyang Komplek Assalam inoe, padum simeter tanoh. Nyang taharga padum miliar jeuet keu péng. Pakiban ayah neugeulontorkan harta nyang neuberikan lé Allah untuk neubangun radio. Ratusan juta, malah sampai miliar kadang meunyoe tahitong. Neubiayai dakwah droe dan seterusnya. Jadi, keupeue ata nyan mandum? Óh lheueh watée neuh. Ha. Neukalon kiban leulah, neukalon kiban hék. Jadi, keupeue ata nyan mandum? Dan pakon mampu geulakukan ata nyan mandum? Ha. Jadi, geupeubloe droe geuh, ha, geupeubloe harta geuh, geupeubloe watée geuh, geupeubloe pikeran geuh untuk geutuka ngon akhirat. Pakon? Karena ka seb that geuteu'oh. Watée geubaca, "Wal akhiratu khairu wa abqa," seb that geuteu'oh. Dan seb that keuyakinan geuh bahwa akhirat nyan khairun wa abqa. Akhirat nyan leubeh baik dan akhirat nyan leubeh kekal. Nyang keujeuet karena nyan geubeujuang abéh, geubeujuang abéh. Nyan ban. Jadi, seubeutôi jih nyan adalah pelajaran yang sangat berharga bagi tanyoe. Dan nasihat nyan nasihat yang sangat melekat ngon tanyoe. Jadi, seubeutôi jih meunyoe tareunungi, ata nyoe menjadi pelajaran penting bagi tanyoe bahwa peue nyang semesti jih harusnya takejar lé geutanyoe lam udeb di donya. Ya, jadi keu pelajaran nyan taeu ngon mata na, malah sempat tadeungoe ngon pinyueng. Ha, malah sempat tadeungoe ngon pinyueng. Mungkin awak droen momen nyang paling berharga bagi awak droen nyang keu watée neusampaikan keu droen. Tetapi meunyoe sering neuduek-duek, sering diskusi-diskusi ngon almarhum, jadi cit tanyoe tatemukan saboh keusimpulan beliau bahwa beutôi-beutôi, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Jadi harus berjuang habéh-habéh, harus berjuang. Ha, jadi mengorbankan apapun yang tamiliki untuk jak mita Allah, untuk jak mita akhirat. Nyan ban. Jadi yang pelajaran yang sangat berharga begitu. Jadi kesadaran nyan bak soe timoh? Bak ureuëng nyang na pengetahuan, nyang seb pengetahuan. Ma meunyoe pengetahuan pih hana, ha, nyoe pengetahuan pih hana, nyang kiban cara taneuk timohkan kesadaran, taneuk tumbuhkan kesadaran. Tanpa kesadaran, hana mungkin tanyoe bisa bersikap dengan sikap yang benar lam udeb nyoe. Dudoe geutanyoe persis lagée broh lam ie. Broh lam ie hu juli ie hôi ijak-ijak. Ka meunan ie, pat meusangkot-sangkot. Até tho ie meusangkot ju inan babah uram, babah uram bak u, babah uram bak u inan, ie lom, imé lom keudeh, kujak lom keudeh. Jadi udép tanyoe nyoe udép tanpa, na hal nyang ingin tagapai dan na hal nyang ingin tacapai. Jadi nyan saboh hal. Kemudian nyang keudua, pakriban cara tanyoe meunyoe ka tanyoe tamulai tanyoe menempuh perjalanan nyoe, pakriban cara taistiqamahkan diri, tapeutheun droe sampai deungon tawoe bak Allah. Nyan tantangan nyang keudua, tantangan berikutnya. Kajian. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab.